Tiyessetmatin, atmaten, azul fell-awen, azul yis-wen, ssarameɣ akk di talwit i tellam. Akken teẓram, lɛebd yettlal-d 9 wagguren n tadist. Mi wwḍen 9 wagguren n tadist, ad d-ilal, umbeɛd ɛamayen n twaṭḍa. Aqrur, lɛebd, ikeffu tawaṭḍa mi ara yaweḍ ɛamayen. Surat Al-Aḥqaf, acu d aɣ-d-teqqar? Wagi d awal n Allah. Surat Al-Aḥqaf. Tura nekk ad awen-d-mleɣ acu i yi-yeǧǧan ur umineɣ ara s Leqran d awal n Allah. Muqlet amek i d-yenna Leqran. Yenna-d: "وفصاله 30 شهرا." Belli ma truḥeḍ ar fiqh ssunna, acu ad tafeḍ? Ad tafeḍ belli ad tafeḍ la durée de grossesse minimale et maximale, hati. Le délai acḥal? Au bout duquel l'enfant est constitué, est né, né vivant. Muqel tura, est de 6 mois. Tadist n 6 wagguren. Lqur'an i d-iqqar tadist tettɣima 6 wagguren. Acimi? Axaṭer iqqar-d ɛamayen n twaṭḍa. Hati, sa gestation et son allaitement durent 30 mois. Tadist 6 wagguren, tawaṭḍa ɛamayen, seg ara d-ilal lɛebd iteṭṭeḍ ɛamayen. Est-ce que d lḥeqq wagi? Wagi d lekdeb. Nekni akk neẓra ass-agi tadist 9 wagguren, ɛamayen n twaṭḍa, ṣafi acḥal wagguren? 33 wagguren. Axaṭer 12 wagguren n twaṭḍa, aqrur ikeffu, amek i s-qqaren s trumit, le sevrage à 2 ans. Ma terniḍ-as 9 wagguren n tadist, atnan 33 wagguren. Atan Allah aɣ-d-iqqar 30 شهرا. Atan wayen i yi-yeǧǧan ur umineɣ ara s Leqran d awal n Allah. Amek ur yeẓri ara belli 9 wagguren i d tadist, yettlal-d weqrur di 9 wagguren, yerna iteṭṭeḍ ɛamayen. Ma ad tjemɛeḍ kullec, ad d-tafeḍ 33 wagguren. Muqlet tura lixtilaf, ad ken-ǧǧeɣ kan xedmet pause i wakken ad teɣrem. Kul yiwen acu d-yenna, kul yiwen d aserwet. Yerna wagi d yiwet n tektabt kan. Atan ihi ay atmaten, Leqran yeɣleḍ, mačči 30 wagguren, la science tenna-d, yerna d ayen akk teẓram, 33 wagguren i yekfa uqrur neɣ taqrurt tawaṭḍa, di ɛamayen. Tura ad wen-d-uɣaleɣ ɣer yiwet n teḥkayt, wigad iheddren, i d-yeqqaren ulac ṛṛjem di Leqran, ulac ṛṛjem di Lislam. Attan teḥkayt-agi, ad tt-teɣrem. D yiwen isem-is Maɛiz, iruḥ-d ɣer Rasul Allah, yenna-yas: "Ṛjem-iyi, طهرني." Yenna-yas Rasul Allah: "Iwacu?" Muqlet amek i s-yenna Rasul Allah dagi. Nruḥ ɣer lḥadit-agi ṣṣaḥiḥ, i yellan di Lbuxari. Ṣaḥiḥ Lbuxari. Attan teḥkayt-agi, ɣret-tt-id. Muqel acu s-yenna Rasul Allah dagi. Iqbeḥ wawal-agi, ulamek i t-id-nniɣ s teqbaylit. S trumit. Alors, tu as, atan. Rret sur pause, ɣret-tt-id teḥkayt-agi. Neɣ dagi, la version-agi. Neɣ la version-agi. D acu kan, muqlet amek i yettmeslay Rasul Allah. Ma yezmer wergaz aqbayli ad d-yini, argaz aqbayli yettqadaren iman-is, igan ccan i cclaɣem-is, ma yettmeslay lehdur yecban wigad-agi. Walit awal-agi. rnu teɣreḍ la version-agi. D yiwet n teḥkayt, acu kul yiwen amek i tt-id-yeḥka, acu thedder ɣef yiwet n teḥkayt. Rret-tt ɣef pause akken ad d-teɣrem s ttawil-nwen. Ha-t-an Rasul Llah iṛǧem, wigad i d-iqqaren Rasul Llah ur iṛǧem ara, Rasul Llah yeṛjem irgazen, yeṛjem tilawin. Ad neqqim kan di ṛṛejm, ma yella werjam di Leqran neɣ ulac, ɣret wagi akken ad testeɛṛfem belli yella ṛṛejm di Leqran, yenna ssexdamen-t, Rasul Llah issexdam-it, ɣret-d ad twalim. Atan cehden, nnan-as yella Leqran, yella ṛṛejm di Leqran. Acu tura ulac-it. Tura mlet-aɣ-d ma yettwaḥerref Leqran neɣ ur yettwaḥerref ara. Atan dagi ay d-qqaren wigi d ṣṣuḥaba, ad d-qqaren akk yella ṛṛejm di Leqran. Nekni ass-agi di Leqran ulac laya n ṛṛejm. Amek ad aɣ-d-tfehmem cci-agi? Anda tella tidet, anwa yeskiddiben, anwa d-iqqaren ṣṣeḥ? Fiqh Ssunna, llan-d yiwet teḥkayt si Fiqh Ssunna. Ɣret s wallen-nwen. Rasul Llah, ma as-igzem afus i umuker, amek i s-ixeddem? Ittɛelliq-as afus-is ar temgerḍt-is. Amek ara amneɣ deg lɛebd am wagi, d Allah i t-id-iceggɛen, d win ixelqen ddunit i t-id-iceggɛen? Atah ɣret s wallen-nwen. Wagi d Fiqh Ssunna, taktabt-agi d Fiqh Ssunna. Atan ansi d-kkiɣ. Atah. Rasul Llah igzem ifassen, mi s-igzem i yiwen afus, ad yernu ad s-t-iɛelleq ɣef umgerḍ-is. Wagi mačči nekk i t-id-yennan, wagi yella di laḥadit. Wagi d Fiqh Ssunna, taktabt n Fiqh Ssunna. Wigad yebɣan ad issinen taqsiṭ n Banu Naḍir, n Banu Qurayḍa, acu sen-ixdem Rasul Llah, atan ad ken-ǧǧeɣ ad tt-id-teɣrem, ttarrat, xeddmet-tt sur pause, i wakken ad tt-id-teɣrem s ttawil-nwen. Ad tt-id-sɛeddiɣ akkagi rapidement. Muqlet lbaṭel. Ɣret-tt kunwi, ttarrat sur pause, qqaret-tt. Muqlet lbaṭel i yessexdem deg-sen. Ɣret ay atmaten. Ma d wagi, بعث رحمة للعالمين. Muqlet amek yexdem di Banu Qurayḍa. Muqlet leḥkem i yessexdem fell-asen, ɣret s ttawil-nwen. Ma yella d Ṛebbi i d-iceggɛen amdan am wagi, ma mačči d cciṭan i t-id-iceggɛen. Ɣret s wallen-nwen ay atmaten, atan. Ata xas tewweḍ ɣer lmut, udayen ugin ad mmten, ugin ad beddlen ddin-nsen. Xas ulamma sextaren-ten, xtaret lmut neɣ ad teffɣem si ddin-nwen, ata ugin ad ffɣen si ddin-nsen. Ɣret-tt akkelli s ttawil kan, 3 dqayeq ad tt-teɣrem. Muqlet yir leḥkem. Ɣret s wallen-nwen. Wigad ur neɣri ara, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad awen-d-inin acu yexdem deg-sen, amek i ten-izla. Llan wigad i d-yennan 600 deg-sen, llan wigad i d-yennan 700. Llan wigad i d-yennan ḥetta ar 950. Muqlet yir leḥkem i yessexdem. Muqlet wagi d leḥkem n Ṛebbi. Muqel amek i s-yenna dagi. Le prophète a dit à Saad : tu as jugé avec le jugement d'Allah au-dessus des sept cieux. D Saɛd-agi i iḥekmen fell-asen s ujenwi, ad mmezlen. D Ṛebbi, d Ṛṛasul-is yennan i Saɛd-agi, yenna-yas amek ara sen-nexdem i wigad-agi, yenna-yas ḥkem fell-asen, axaṭer Saɛd-agi il était blessé. Muqlet Saɛd-agi, d win akken i yeblisin, win akken i ijerḥen, umi yefka ad iḥkem fell-asen. Amek tebɣiḍ ad iḥkem fell-asen s wayen yelhan? Iḥkem kan fell-asen s ujenwi, axaṭer tella d teɣziza, axaṭer jerḥen-t-id. Ɣret taḥkayt ad teẓrem. Ɣret taḥkayt-agi, muqlet argaz-agi, mi yeẓra mmuten akkelli leḥbab-is, temmut twacult-is, yezmer tili yebɣa ad isseḥbiber fell-as wagi. Acu yenna-yas? Xas nɣet-iyi. Yenna-yas imi tenɣam akkelli les Banu Axṭab, les Banu Samuel, les Banu Kaɛb, tenɣam akk les Banu Qurayḍa, yenna-yas ula d nekkini xas nɣet-iyi. Axaṭer iruḥ wagi ad t-id-isellek Zubayr-agi. Eh oui. Amen s Rasul Allah. Amen d wagi ad k-yawin ar lǧennet. Ɣret ssira nnabawiyat. Wagi, tagi d taqsiṭ n les Banu Qurayḍa. Acu yexdem deg-sen? Izenz arraw-nsen, izenz tilawin-nsen, ikkes fell-asen sser. Muqlet ar teḥkayin, tiḥkayin akka yeǧǧan ad teṭṭseḍ s ibeddi. Le trône a tremblé à l'ombre de Saad. Muqlet tura tiḥkayin icban tigad-agi. Ineqq Rasulullah, ineqq imdanen neɣ ur ineqq ara imdanen? Muqlet ati. Atan wayeḍ. Ad naweḍ ar dagi, ad nɛawed i teḥkayt-agi n Zayneb. Attan teḥkayt. Wigad yeɣran s taɛrabt, Ɣazwat Banu Qurayḍa, ma bɣam ad tt-teɣrem, attan. Ttarrat-tt sur pause, ad tt-id-teɣrem rapidement. Sexdamet pause i wakken ad tt-tḥebsem, ad tt-id-teqqarem. Voilà, kenwi deg uxxam ad tt-tḥebsem, ad d-teɣrem s ttawil-nwen. Muqlet lbaṭel. Walit lbaṭel yeḍran. Ma d winna d-iceggeɛ Rebbi i ixeddmen akka, i ixeddmen lexdayem-agi, ad yekkes sser ɣef twaculin, ad ineɣ imdanen. Ɣret taḥkayt-agi. Ma tumneḍ d Rasulullah, ɣer taḥkayt-agi, err-d s lexbar iman-ik. Walit. Walit amek yeḥkem ɣef warrac imecṭaḥ. Acḥal i yenɣa n warrac imecṭaḥ di teḥkayt-agi? Am wakken i t-id-nniɣ, mi ruḥen ɣur-s nnan-as llan warrac imecṭaḥ, amek ara sen-nexdem? Acu d asen-yenna Rasulullah? Yenna-yasen, win twalam yesɛa ccɛer, nɣet-tt, win ur nesɛi ara ccɛer, ḥesbet-tt d aqrur amecṭuḥ. Acḥal n warrac imecṭaḥ msakit, 7 snin, 8 snin, ad ten-tafeḍ tebda-ten-id tamart. Acu ad d-iniɣ asmi mi ara yaweḍ 11 n sna, 12 n sna. Init-iyi-d acḥal i yemmuten dagi. Yerna wagi ur t-id-ddmeɣ akk si laḥadit ṣṣaḥiḥa. Atan laḥadit ṣṣaḥiḥa. Imi i d-yebder Ibn Maǧa, ha-t-an Ibn Maǧa. Walit taḥkayt-agi. Ha-t-an Ṣaḥiḥ Ibn Maǧa. Muqlet amek mmezlen warrac. Acḥal n warrac i yemmezlen di teḥkayt-agi. Ata yawm Qurayḍa, فكان من أنبت قتل ومن لم ينبت خلي سبيله. فكنت في من لم ينبت. Wagi yella d aqrur amecṭuḥ, mi t-muqlen ma yessemɣi-d ccɛer, ufan-d ulac, dɣa ǧǧan-t. Alors, tagi, ad nmuqel. Imi d-yenna dagi, yenna-d Ibn Dawud. Dagi, yenna-d Ibn Dawud aussi, ata Ibn Dawud. Ad neddem Ibn Dawud, nwala acu d-yenna. Atan acu d-yenna Ibn Dawud. Ça confirme, ḥadit ṣaḥiḥ. Nɣan, acḥal i yemmuten tura n warrac imecṭaḥ di teḥkayt-agi? Sunan Abi Dawud. Akka i d-yettwabder di Ibn Isḥaq, Ibn Maǧa, Ibn Dawud, llan wiyaḍ. Ɣret taḥkayt-agi n wergaz-agi. فهل سمعت بأحد من العرب اجتاح أصله قبلك؟ Ɣret taḥkayt-agi n wergaz-agi i s-d-wwin ya Rasul Allah, acu d as-yenna? Yenna-yas: leɛmer ẓriɣ win i d-yezzin ɣef taddart-is, yenɣa at taddart-is, yenna-yas: kečč ay d amezwaru. Hata. Yenna-yas: فهل سمعت بأحد من العرب اجتاح أصله قبلك؟ Ulac. Yenna-yas: kečč ay d amezwaru. Ɣret taḥkayt-agi. Rnu ɣret taḥkayt-agi si ttarix n Ṭabari. Ɣret-tt kan s ttawil, ur ken-itteffeɣ ara leɛqel. Muqlet lbaṭel i yexdem umdan-agi deg yemdanen. Wa mačči d lbaṭel wagi? Ih. Ad nɣer ay ineslem. Amek ara tqebleḍ cci-agi ay ineslem? Amek ara tqebleḍ wagi d Rasul i t-id, d Ṛebbi i t-id-iceggɛen? Wa mačči d cciṭan i t-id-iceggɛen? Ɣret ay atmaten, ɣret. Wigad yeɣran taɛrabt ad ɣren. Muqlet ma d Ṛebbi ad d-iceggɛen amdan yecban wagi. Ɣret s ttawil-nwen. Ad tissinem acu yellan di tektabin-nwen. Ɣret lbaṭel. Ttarrat sur pause ad teɣrem, ad tissinem ma d Rasul wagi, ma d Ṛebbi i t-id-iceggɛen, neɣ d cciṭan i t-id-iceggɛen. Ɣret lbaṭel, atan lbaṭel, atan. Walit ar yir lxudayem. Ɣret yir lxudayem. Amnet d wagi ad ken-yawin ar lǧennet. Atan lxudayem n cciṭan. Ɣret lxudayem n cciṭan, ata. فأمر به رسول الله، فأمر به رسول الله الزبير بن العوام فقال: عذبه، عذبه حتى تستأصل ما عنده. Ɛedb-it, yenna-yas ɛedb-it. Igzem-it, igzem-it d ccṭeḥḥa arma yenna-d tineggura. Wagi d ddin ay yawin, wagi d ddin s ucarama, wagi d ddin ay yawin ar lǧennet. Anda tella ṛṛeḥma dagi? Anda tella ṛṛeḥma? Melmi d-iceggeɛ Ṛebbi imdanen yecban wagi? Atan ihi, ruḥ ad teɣrem ay atmaten. Ihi la vidéo-agi ad tt-id-zewreɣ akkagi tura, ad tt-twalim uqbel ad nebdu live-nni. ad nemmeslay, am akken i d awen-d-nniɣ, ad nemmeslay amek Allah ur yeẓri ara belli 33 wagguren i deg wayeg yettnekmal weqrur, ma tseddeḍ-d tadist akked ɛamayen n twaṭḍa, 9 wagguren n tadist, ɛamayen n twaṭḍa, ad yennekmal weqrur, mačči وفصاله 30 شهرا. 33 i ilaq ad d-yini, mačči 30, 33. Allah dagi yeɣleḍ, yeɣleḍ s 3 wagguren i d as-d-yessenqes. Ma yella neṭṭef ɣef leḥsab-agi-ines, ttlalen-d lɛibad di 6 wagguren. Nekni neẓra ttlalen-d lɛibad di 9 wagguren. 9 wagguren n tadist, mačči 6 wagguren, am akka i d-yenna Allah. Atan acu yeǧǧan, tagi d yiwet si lumuṛ, si temsal i yi-yeǧǧan ur umineɣ ara Leqran d awal n Allah. Ǧǧiɣ-awen talwit d sser, ad nuɣal akka yid-wen di srid, ad nesher, ad nɛawez, ad nqeṣṣer, u ad d-nini ayen yellan, kul yiwen ad aɣ-d-yefk tikti-s ɣef wayagi akk i d-nniɣ i twalam di la vidéo-agi. Tanemmirt-nwen ay atmaten.